Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Life gets a lot easier when you stop caring about other people's opinions. Let's break it down. Life gets a lot easier. Life gets a lot easier. La vida se vuelve mucho más fácil. Repeat. Life gets a lot easier. Life gets a lot easier. Usage examples. Life. The accident changed his life forever. El accidente cambió su vida para siempre. She decided to start a new life in New York. Ella decidió comenzar una nueva vida en Nueva York. He has been a teacher all his life. Ha sido profesor toda su vida. I have been waiting for this moment all my life. He estado esperando este momento toda mi vida. Get. The situation gets complicated. La situación se vuelve complicada. He gets angry when he is hungry. Él se pone enojado cuando tiene hambre. Se enfada cuando tiene hambre. The room gets dark when the lights are turned off. La habitación se vuelve oscura cuando se apagan las luces. A lot easier. This exercise is a lot easier than I thought. Este ejercicio es mucho más fácil de lo que pensaba. With practice, the task becomes a lot easier. Con la práctica, la tarea se vuelve mucho más fácil. After the explanation, the problem seemed a lot easier. Después de la explicación, el problema parecía mucho más fácil. Life is a lot easier when you don't care about what others think about you. La vida es mucho más fácil cuando no te importa lo que los demás piensen de ti. When you stop caring about other people's opinions. When you stop caring about other people's opinions.
Cuando dejas de preocuparte por las opiniones de los demás. Repeat. When you stop caring. When you stop caring about other people's opinions. About other people's opinions. Usage examples. Stop. I decided to stop smoking. Decidí dejar de fumar. We should stop wasting time. Deberíamos dejar de perder el tiempo. You should stop worrying about it. Deberías dejar de preocuparte por eso. Care about. I care about your opinion. Tu opinión me importa. They don't care about the environment. No les importa el medio ambiente. You should care more about your health. Deberías preocuparte más por tu salud. She cares a lot about her family. A ella le importa mucho su familia. Other people's opinions. I don't care about other people's opinions. No me importan las opiniones de los demás. She values other people's opinions. Ella valora las opiniones de los demás. He is influenced by other people's opinions. Él está influido por las opiniones de los demás. We should respect other people's opinions. Deberíamos respetar las opiniones de los demás. Vocabulary recap. Life. Gets, get. A lot. Easy. Easier. When. You. Stop. Caring, care. About. Care about. Stop caring about. Other people. Other people. Opinions. Other people's opinions. Read. Listen. Life gets a lot easier when you stop caring about other people's opinions. Would you like to see more videos like this one? Let us know in the comments.
Thanks for watching. Please like and subscribe,